шен лай боданашкахь хьала гӀеттинчу хенахь, хьалха дӀахӀоьттинчу хенахь, АллахӀ Дела цо дехначун жоп лур долуш ву-кх. И АллахӀ Дела тӀе вирзина ву цунна, и АллахӀ Дала шега ялсамане ехахь, ялсамане лур йолуш, цо дуьне-эхарт дийцахь, цунна дуьне-эхарт лур долуш, АллахӀ Дала жоп лур долуш еза хан ю и буьйса. Цундела оцу буьйсина 10 минот мел яцахь, эхь цхьа ламаз бен ца дахь, цкъа боданашкахь хьала а гӀаттий, АллахӀ Деле дехалахь, хьайн могушалла ехалахь, хьайн да-нана дехалахь, царна уьш дуьнен чу баца гечдар дехалахь, хьайн ялсамане ехалахь, хӀунда аьлча везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу буьйсина вайга мохь бетташ бу, шуна, бусалба вежарий, мила ву шега ялсамане ягӀуш, ша ялсамане лур яра цунна. Мила ву шега жоьжахатин кӀелхьарваккха бохуш, ша жоьжахатин кӀелхьарваккхур вара иза. Мила ву шега тоба деш, ша цуьнан тоба къобалдийр дара. Мила ву шега гечдар доьхуш, ша цуьнан гечдийр дара бохуш, АллахӀ Дала вайга кхойкху хан ду и буьйса. Цундела ерриге а буьйса набарца ма йойла хьан. Цхьа дакъа делахь, оцу АллахӀ Далла хьалха хьо дӀахӀуттуш. Цхьа дакъа делахь, цунна мел кӀеззиг и далахь а, шина ракаӀат барамехь бен дацахь а, оцу хенан чохь цкъа хьала а гӀаттий, АллахӀ Далла хьалха сужуде вожалахь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху хьуна: «وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع». Сан лайш, нагахь санна хьоьга хаттахь, хӀай Мухьаммад, мичахь ву те АллахӀ Дела, шаьш чӀогӀа деха деза те цуьнга, мохь бетташ деха деза те, я къайлаха деха деза те, муха деха деза те аьлла, нагахь санна шен лайш оцу хьокъехь хьоьга хаттар дахь, шен лайшкахь дӀаалалахь. Ша уллехь ву алалахь, ша хезаш ву алалахь, шен лайш шега дина доӀанна, и хаза а хезна, жоп луш ву алалахь, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела, хьайн ши куьг хьала а бина, АллахӀ Деле доьхийла ахь, хьайн дуьне доьхийла ахь, хьайн эхарт доьхийла ахь. Еза хан ю иза, бусалба вежарий, АллахӀ Дала жоп луш хан ю иза. Вай цамгарш нах хуьлу вай, дуьнен чохь цхьацца боху дӀа ца нислуш хуьлу вай. ТӀаккха уггаре хьалха ахь лаха дезаш дерг хӀун ду хьуна аьлча, оцу боданашкахь хьо хьала а гӀеттина, оцу АллахӀ Далла хьалха хьаста а велла, хьайн дуьне хьашт, хьайн эхарт хьашт эццахь дехалахь. Оцу АллахӀ Деле деха а дехале, кхечуьнга хьайн балха ма белахь, Делах эхь ду хьуна. Уггар хьалха АллахӀ Деле дехалахь, АллахӀ Дала цхьа бахьана хӀоттор ду хьуна, цхьа гӀонча вийр ву хьуна, цхьа орца воккхур ву хьуна шен лайшех, хьан боху дӀанислур бу хьуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала и боху вайга, бусалба вежарий. Цундела доӀа де олу вай, доӀа да мегар ду, дика ду иза, доӀа дича, доӀа де алар дика ду. ТӀаккха гӀо де алар дика ду, делахь а, уггаре хьалха, хьайн могушалла езахь, хьайн да-нанна могушалла езаш хьо цхьанна доӀа лоьхуш валахь а, цкъа хьо хьала а гӀаттий, оцу АллахӀ Далла хьалха хьаста а лой, цкъа хьалха эхь доӀа делахь, хьайн балха-м, дуьненна хьой санна долуш долу халкъах, Делан халкъана хьалха и балхочул уггаре хьалха оцу АллахӀ Далла хьалха хьайн боху бийцалахь, цуьнан балха-м белахь, АллахӀ Дела хезаш ву хьуна, АллахӀ Дела шега дехначун жоп луш ву хьуна.